Kekelengen Tuhan, sipebagesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Bahanna ibuat i bas Keluaren 34 ayat 21 seh ayat 28. Ogeken kami, katana bagenda, "Enem wari ibereken kesempaten man bandu guna ndahiken dahinndu, tapi ola erdahin i bas wari si pepituken. Aminna gia paksa si e paksa nenggala ntah rani. Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena. Janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu. Telu kali setahun, kerina si dilaki la banci la reh ersembah man bangKu, Tuhan ndai, Tuhanndu, Dibata Israel. Kenca enggo Kupelawes bangsa-bangsa si i lebe-lebendu, janah Kupebelang daerahndu, ise pe i la nggit ncubaken erperang ras kam tupung wari raya, erperang ras kam tupung wari raya si telu e. Ola persembahken roti si itama ragi tupung ipersembahkenndu asuh-asuhen man bangKu. Ola tadingken sitik pe seh erpagi-pagi asuh-asuhen si igeleh asum wari raya Paskah e. Tep-tep tahun babalah ku rumah Tuhan buah gandum si pemena iperanindu. Ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu susu indungna." Kedungenna nina Tuhan man Musa, "Suratkenlah kerina kata-kata enda, sebab erpalasken si e Aku erbahan perpadanen ras kam, bage pe ras bangsa Israel." Musa ringan i das deleng e ras Tuhan 40 wari 40 berngi dekahna. La ipanna kai pe, la ia minem. Isuratkenna i bas papan batu e kata-kata perpadanen e, e me 10 pedah Dibata. Terjeng enda. Kekelengen Tuhan, i bas minggu enda kita ifokusken kerna nehi perpadanen kerna persembahen kerja rani. Jadi, fokusna mungkin erkiteken awal Juli kari kita enggo seh ku bas kerja rani, ibereken refleksi lebe man banta kerna kerja rani enda bage me iakap kami. Jadi, si jadi latar belakang kerna teks enda e me kap, bangsa Israel ipersiapken Tuhan, arah katana kerna kemurnian kiniteken bangsa enda. Jadi, lit memang piga-piga bangsa si berpengaruh man bana, tupung ia i bas perdalanen nuju ku Kanaan. Nah, jadi, si perdiateken misalna ayat 11, misalna i bas bahanta enda, sentabi ibacaken kami nina, "Patuhilah undang-undang si ateKu Kubereken man bandu sendah. Bangsa Amori, bangsa Kanaan, bangsa Heti, bangsa Peris, bangsa Hewi, ras bangsa Jebusi, kerina pagi Kupelawes tupung kam ngasak ku je. Ola kal ibahanndu perpadanen ras anak negeri si bengketindu," dan sebagainya. Jadi, enda situhuna latar belakang engkai makana ipelimbarui perpadanen Tuhan ras bangsa Israel bage. Ini kan judulna mpelimbarui perpadanen ini ya, perpadanen si ipelimbarui bage. Ipelimbarui perpadanen e erkiteken bangsa Israel enda enggo pernah bergaul ras piga-piga bangsa si la nembah Dibata. Piga-piga bangsa si la nembah Dibata, erkiteken si e, enggo artina, ada ketakutan tersendiri, jangan-jangan nanti bangsa Israel enda terpengaruh oleh penembahan-penembahan berhala, bage kira-kira. Erkiteken bangsa Amori, Jebusi itu tadi, Hewi, Peris ini. Karena mereka kan menyembah dewa-dewa, ya, dewa-dewa Asera, bage. E maka tetap ipelimbarui Tuhan padanna man bangsana. Ipelimbaruina terus. Nah, padan si ipelimbaruina enda me si jadi bahan PJJ-nta minggu enda. Piga-piga item atau piga-piga padan si ipelimbarui, ada menyangkut ku bas kerja rani, bagelah kira-kira. Tapi si perdiateken teks enda saja ya. Ada banyak dari ayat 9 ta senina pe enggo lit, artina unsur yang ipelimbarui atau ditegaskan kembali, bagelah. Tapi khusus mulai ayat 21, si pertama ayat 21, adi bahasa Indonesiaken kami adalah menguduskan hari Sabat. Enem wari ibereken Tuhan jadi wari-warinta erdahin, e maka wari pepituken milik Tuhan. Berarti inilah yang ditegaskan oleh Musa kepada bangsa Israel, bahwa bangsa ini beda dengan bangsa lain. Jadi kalau bangsa Israel, ketika dia diberikan 6 hari, dia harus menyisihkan hari ketujuh itu untuk Tuhan. La banci ia ngelakoken dahinna bagi nisurakenna bage kira-kira. Bage me kekelengen Tuhan. Erkiteken si e, artina bangsa enda harus berbeda lah. Dia mengingat hari Tuhan. Dalam hari-hari hidupnya, ada yang dia maknai itu adalah hari-hari Tuhan bagi. Hari-hari yang diperuntukkan untuk Tuhan. Sabbatical day. Hari Sabat. Itu ayat 21 si ipelimbarui. Jadi, dalam kehidupan orang Israel, ada satu hari dalam satu minggu, bage, ikhususkan untuk Tuhan. E maka si peduaken ayat 22. Pestaken kerja rani tupung menaken peranin. Berarti enda pelimbarui Dibata perpadanenna mengingatkan bangsa Israel sadar bahwa maka ia banci rani e betul-betul kal i bas Dibata nari. E maka tupung menaken rani, yang pertama yang tidak boleh dilupakan adalah pesta kerja rani. E penting, enda me si pentingkenna. Pesta kerja rani. Orang Israel memiliki pesta, yaitu pesta panen. Pestanya untuk Tuhan, mensyukuri bahwa Israel panen. Adi sedekah enda i Israel, ia dehkam diberikan makan dari pekerjaannya. Dia kan budak itu. Jadi diberi tuannya dia makan. Itu ada sekitar 438 tahun ya. Ndekah dia menjadi, kai gelarna, diberi makan. E maka lewatina ka padang gurun 40 tahun, dia tidak kerja. Dia selalu diberi makan oleh Tuhan dengan cara Tuhan sendiri. Nah, ketika dia panen pertama, dia harus sadar bahwa dia bisa panen, makan dengan pekerjaannya sendiri, ulih gandumna sendiri, dia harus ingat Tuhan bage. Itulah pesta, itu maknana kerja rani. Jadi kalau kita pahami, maka kita rulih, Dibata nge si tuhuna erbanca. Dibata erbanca. E maka akhir pendungi pagi, pesta wari sapo-sapo nina. Ngingetken bahwa dulu memang bangsa Israel ini tinggal i bas sapo-sapo ya. Musim-musim penderitaan. Ya, jadi lalap ipahamken man bana kehidupannya dulu supaya tahu dia sekarang ini ada karena ada dulu bage kira-kira. E maka si peteluken ayat 23 seh 24, enda terturikenna telu kali i bas sada tahun kerina anak dilaki harus reh nembah man bangku sebagai Dibatandu, Dibata Israel. Nah, berarti ini harus ada kepatuhan. Harus ada ditunjukkanlah kedaulatan Allah itu, kepatungan nandangi Dibata. Engkai? Itu di ayat 24. Enggo kupebelang daerahndu. Janah nindu, dah kam lanai lit si nerang kam. Lanai lit nerang kam, tupung kam erwari raya. Berarti tidak ada lagi diberikan Tuhan musuh. Lanai lit si jadi musuhndu. E maka enggo banci kam tunduk kepadaku melalui penundukan, dilaki 3 tahun sekali bengket ku rumah pertoton. Bage ia kira-kira. Nah, jadi bangsa Israel harus tunduk kepada Tuhan. Harus tahu bahwa Tuhan berperang untuk perang Yahweh untuk menyelamatkan umatnya. E maka si peempatken ayat 25. Ola persembahken roti si itama ragi. Ini kan dulu kalau tama ragi itu kan, ragi itu sama seperti ya diidentikan dosa ya. Jadi ketika Anda memberikan persembahan itu, janganlah disinggur dengan ragi. Jangan disinggur dengan sura-sura yang lain atau tidak fokus atau tidak tulus bage. Ula bage. Bage nina. Jadi, ketika Anda membuat roti, roti si la tama ragi adalah roti yang murni, roti yang tidak mudah basi. Bage kira-kira. Jangan dicampur dengan ragi. Jadi ula lit je unsur si erbahanca atau ada motivasi lain di balik memberi persembahan bage, ula bage nina. E maka ola tadingken sitik pe seh erpagi-pagi. Enda lebih jelas kuakap diterangkan melalui Keluaran 12 ayat 4. Jadi, adi bacandu kari Keluaran 12 ayat 4, je nina adi potongndu biri-biri, enca sitik kam sada jabu, iahken kerina sebelah-sebelah rumahndu. Seh maka keri kerina. Jadi ini kan ketika kita memberi persembahan, orang-orang di sekitar kita juga merasakan damai sejahtera, ya. Merasakan bahwa ertina rejekinta e inanami kalak si deban, bage lain. Berarti orang Israel itu memang harus beda, ya. Ketika dia diberkati, dia bisa menjadi berkat kepada orang sekitar. Nah, bage kira-kira maksudna enda kekelengen Tuhan. Jadi ula keri, ula iba, harus keri, berarti memang harus irasken persembahan enda. Harus inanami kalak si deban. E maka ayat 26, "Babalah ku rumah Tuhan buah gandum si pemena." Ini maknanya sama dengan yang tadi, ya. Adi rani kam, kerja rani lebe nomor sada. Ini pun begitu. Baba lebe ku rumah Tuhan buah gandum e. Jadi adina ia nge si mereken ngaruh man banta, gegehta, hasilna, itu semuanya adalah dari Tuhan. Jadi, pertama, kalau kita rulih, bawalah untuk Tuhan bage. Enda me kuakap si banci sangkut menyangkut dengan tema kita. Nehi perpadanen kerna persembahan kerja rani, dua kali disebutkan di teks yang kita angkat ini, bagelah, dua ayat. Si pertama, pesta kerja rani e itu mengingat bahwa kita rani gitu loh. Kita sudah berhasil. Karena kita berhasil, si pemena si la banci lang si inget, e me Tuhan si mereken hasil. Uga ban carana, pestaken. Pesta itu diidentikkan bas masyarakat Karo kan sukacita, ya. Sukacita. Enda kita rani pe lanai kita ngasup bersukacita bage. Nah, itu sudah ada di situ unsur kepentingan atau harapan, target gitu udah ada di situ. Memang adi ukurta si bandah kam, rulih bage. Lit nge siakap lalap bicara asa ndai enggo ka asa bage. Ertina sukat-sukat pusuh enda la erbaleng kekelengen Tuhan. Kita ngenca mbalengisa. Kita ngenca metehsa. Rulih atau tidak. Em si iturikenna i bas si ipelimbarui enda. Jadi bangsa Israel itu dia punya tanggung jawab. Bangsa Israel itu punya padan gitu loh. Kita memiliki janji dengan Tuhan. Kita memiliki ikatan dengan Tuhan khusus tentang hasil panen. Jadi la banci sikerajangenta siakap sendiri gitu ya. Lit kang kepeken sikerajangen kalak si deban yang ada di tempat kita. Si pemenana sikerajangen Tuhan. Bagem situhuna padan si enggo belasken bangsa Israel. Genduari pe situhuna erpadan kita ras lang. Gitu ya. Sipadanken ras la sipadanken. Kuakap ngaku nge pusuhta enda. Sitik ras mbue si bas kita e, rehna i bas Dibata nari. Mau ndekam, adi lit padanta man Tuhan, enggo kak siiket pe situhuna dirinta ras Tuhan e. Maun bage nge situhuna. E makana, ya, datasen padan e ndekam kadang-kadang isebutken kalak kang nazar nina bage la. Nazar. Enda pesta panen ini merupakan padan si pelimbarui. Jadi ini penting. Kenapa diperbaharui? Karena ini penting. Penting untuk mengikat bangsa Israel, termasuk kita, dengan pesta atau dengan kerja rani, kita mengikat diri kita kepada Tuhan. Penundukan diri atas semua berkat yang diberikan Tuhan kepada kita bage. Sitik ras mbue e ndekam bilangan atau kuantitas atau jumlah. Bukan soal sikit atau banyak, bukan. Soalnya ada pengakuan dalam diri kita ini bahwa semua yang kita miliki e rehna i bas Dibata nari. Subuk mbue ntah pe sitik. E maka, adi enggo kin bengket kita ku padan, e sicubaken ka si uri. Ada nggak kita erpadan tentang kerja rani? Adi lit padanta, mari sisehi. Ula lari dari apa yang sudah kita padankan. Gelah seh sura-suranta. Kita pe kerja di ukurenta nge adina la sisehi padanta ndekam. Tah enggo lit targetta bage umpamana, aku kerja nari enda kari, asa enda kubereken teta misalna. Adi enggo lit pernah bage padanta sibelasken atau tidak sibelasken, sehilah. Perban kita pe kari merasa bersalah bage kira-kira. Si langa erpadan, banci denga erpadan bage la. Lit denga kita enda sekitar 3 minggu, adi tepat waktu kita ya, 3 minggu. Lit ka deba siangkat kang bulanna meken. Ban siban dage padanta lah, kerna kerja rani enda ya. Gelah sibereken pagi sue ras padanta. Adi lanai kita marak erpadan pe enggo bagi lit percilakana bage la. Adi ngaku ngenca kita bas Dibata nari kerina, tapi la teta sibereken mulih, ia kita nari ka nge bage la kekelengen Tuhan. Bagenda me kuakap si man renung-renungenta i bas minggu enda. Tuhan memberkati. Bujur.